ຢູເທີນ ຢູເທີນກັນລູກ. ມາ ຈະ ຈະ ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ. อ๋อ push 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 นะคะ ຈິງຈັງ. Push push. ອ່ະ ພີ່ເບນ let's make a U-turn. ອ່ະ make a U-turn. Let's make a U-turn. U-turn, U-turn, U-turn. Okay, push. Okay, push. ສີໜ້າຈິງຈັງຍັງໄງ. Stuck ເລີຍ. Push push. Enough ນະ enough ນະຄະ. Give ເຫຼີລູກ? Give.